Hej. Pinnersarioqatiginiarsinga. Eqqarsarlunga maani takusinnaasartut suli 20 iluarinerpaasara Amerikamiillunga pitaarinikuusara ukiut 10 matuma siorna. 11 matuma siorna. Suli atugareerujoortarakku singiseralugu. Taava, ja, suli singisikka atorujoorpakka. Uimma kajaasaa atiinnarlunga qaavatigut qiialerama ullaaq. Taava maani, ja, marloqeqqarpoq taasinngimmat. Maajip sisamaani. Taava Luna aanitsaanak aamma pisinialaarniariara eqqarsarlunga. Uninngaannarsinnaanngilaq uani imaarujoorlunga. Computeri saavaniiginnaavippunga aasiullunga. Taava taamaammat, ja, piareersartariaqarpunga. Taava skærmi saavaneerujuuginnarnanga iperalaarlugu imminnut qivialaartariaqarpunga. Ja, aallartiinnarniarlanga. Cremereernikuuvunga, taava cremeqqittariaqanngilanga. Paletterlu ullumimut atussavara, ColourPopiminngaanneersoq Through My Eyes, I Love Sarahii collaberlutik sanaavat. Ja. Qalipaatit eqqarsarpunga atorusutakka. Unaavoq Sandalwood. Taavali una Nostalgia, Nostalgia, Nostalgia. Taakkua atussavakka. Ja. Allanik imaattuunersoq atugaqariasaartugut. Ullumi maajip sisamaat. May the force be with you. Una Luna pia atorpara ullumikkut. Allamik peqaraluarpunga erninnguarmi tulissiarinikuusara. Taava kisianni anginereriarmat atorusukkikku. Kaffi. Ice coffee. Concealererli una ammarnikuuara Laura Mercieriminngaanneersoq Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Ukiakkinnillu atornikuuara. Taanna qanittumik qangalilaarlugu qinnutigivara atoqqikkusullugu. Iluarigakku. Taanna atussavara concealerit ullumi. Børstikka aamma sussalinnikuunngilakka kisianni atoqqissinnaavakka. Una børsti kusanarnersiorlunga immaqa, ja, una atussavara. Taava taanna qalipaat siulleq Sandalwood initseqqaassuara creasing. Taava maani qalipaat taanna tullia Nostalgia. Taava Sandalwood atorlugu tuniseqqilaarsinnarlunga børstinut. Sinaatigut blendilaarlugu. Qalipaat taakku marluk akileriinniassammata. Isikkatatsigit killitikkallassavakka, taava qallukka pissavakka. Qallunullu maani ulluinnarni atortagara uani Sleekiminngaanneersoq Eyebrow Stylist, Beauty Boximi tikitserusunikuusara Look Fantasticiminngaanniit. Mascaraeqqaatigalu Maybelline Snapscara atorlugu taava una. Panereeriarpakka taava mascaraeqqissiga. Taava maani concealeri. Bronzeri naasiimmat nalussaakka. Nerioruna takoreernerat kisianni atukilaartorujuakka ulluinnarni uanga ataatsimut. Singersaatilinngikkaluarlunga kisianni immaqa ullumi singersaasililaatsinga. Ukua ateqaraatun. Singersarniarlugu aalajangerpunga Anastasiaminngaanniit una. Unali akilerillunga. Highlighterli atortakannaarama atussuara Fuego. Imannak una pinnersarneq. Imikkiillarinngilaq, sunngilaq, pinnersarusuinnarlunga pinnersarpunga, neriuppunga ajorinngikkutsigit taamannak uploaderisinga. Videot tullinnguuttut marluk piareerpakka taakkua palettit pigisakka atorlugit immiussillunga. Taakkua tullinnguukkumaarput, saqqummerlutik. Taava qallukka sættissavakka una Anastasia Clear Brow Gel atorlugu. Unali YSL-iminngaanneersoq lip balm atussuara. Ja, aallaqqaataani talerluutissagaanni friskerpasinnerivunga. Ja, nujakka aaqqittariaqarpakka. Atisakka taarsertariaqarpakka. Uteqqiliuppunga. Imaluunniit takutitseqqaartariaqarpara qanoq una isikkoqarnersunga. Taava, ja. Tassami pinnersarneq. Nererlunga. Kiinara takoreerparsi. Taava aajuna atisakka. Tadaa! Ullaaq atisakka. Taava, uteqqiliuppunga. Friskerpasinnerulerpungami. Suli atorpakka ukua. Kisianni, aajuna aajuku ullumi atisitsakka. Qernertavinnaaneq ulluinnarsiutiginerusarpara singiseqqaassanngikkaanni. Ja, video tamaanga killikkallaannassaaq. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, nuannarigakkit likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina, ilaquttatillu kammalaatitillu subscriberinikkit, nikaliartortigisigut. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.